kampani yoona ntchito za migodi zomwe zitha kupindulira achinyamata. Nkhani ya migodi ndofunika kwambiri chifukwa chakuti ndi tsogolo lomwe tikuyang'ana tikamayang'ana masomphenya aja 2063 tikuyang'ana kuti ngati dziko tikhalozedwa patoka poyang'ana migodi kuti ipindulire Malawi. Choyambira nchakuti ife lukhulupirira kuti tipindule ndi migodi yathuyi, ife ngati dziko tipange invest migodi yathuyi, tisangopereka kwa anthu obwera nkumapanga business ya migodi. Chomwe tena kuti pange nchakuti tibweresemo ndithu makampani aku Malawi konkuno amene angathe kupanga invest ma local investors. Mkulu wa National Youth Council of Malawi NICOM Rex Chapota ati kuyika achinyamata patsogolo mu ntchito zachitukuko ndi zomwe zachititsa maiko ena kutukuka pachuma. Zimenezi zitheka ndithu ndiponso kuti poti mchaka cha chisankho nyamata zinkomere chifukwa ovota ambiri ndi achinyamata. Ndi ovota amenewa kuti akavote bwino nawonso amve kukoma nalo dziko kochita kuti nkofunika kuti chaka chimenechi tionedi zikuchitika kwa chinyamata. Pa chinyamata anena nthawi zambiri kuti sitingofuna kumangovota chabe, tione phindu la kuvota. Aka ndikoyamba mu mbiri ya dziko lino kuti achinyamata apereke maganizo awo pa zomwe akufuna kuti unduna wa zachuma uyike mu dongosolo la zachuma la boma. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Kampani ya Salima Sugar yati ndiyokhutitsidwa ndi chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu chomwe chamasula kampani kuti ikhonza kumagwiritsa ntchito ndalama zake zomwe zili ku akaunti ake ku banki. Woweruza milandu Jaba Alide ndiye wapereka chigamulochi pomwenso walamula kampani kuti ikapereke zikalata zina zokhudzana ndi nkhani pasanathe masiku 14 pomwe ikutsutsana ndi chiganizo cha kampani ya Mukteshwa Sugar Mills. Polankhula ndi MBC, mkulu wa kampani West Kosam wati chiletsochi chidali chiphinjo chachikulu mu ntchito zake. Ndifokondera kwambiri ngati kampani masivena Malawi wosa kuzokhala kondera chifukwa chinthuchi chinagwira nsewu kumachiletso ichi chinapangitsa kuti chinthu chiloyeso pansi. Tinali olephera kulipira ndalama kwa anthu amene atigwirira ntchito. Mwachitsanzo tinagula nzimbe kwa alimi osiyanasiyana amene machoti ma outgrower farmers akubenga uku kotakotamo mudwangwamo nanga anthu amene wawa ngati zidakapitirira ndalama zoti nagule fertilizer kuti athire nzimbe za chaka chino sugar chaka chinocho anakachokera kuti fa ulimi wa nzimbe uli ndi dongosolo lachi ngati sipereka ndalama pa nthawi yabwino ndi kuti kugulaso fertilizer ndi ma chemicals kukhala kowavuta. Tsono lero mmene agamuli akhoti ndifokondera kwambiri mwatsa alimi akamva akhala okondera kwambiri chifukwa timwina bayimande alimi onse amene atsala ndi ndalama tisanalipire talipira nonse akondwa ayamba kugula fertilizer awo cash kuti ulimi wa nzimbe wa chaka chinochi uyenda bwino. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mawa akhazikitsa ntchito yomanga sukulu zapamwamba m'dziko muno. Kampani ya Salima Sugar yati ndiyokhutira ndi chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu chomwe chamasula kampani kuti ikhonza kumagwiritsa ntchito ndalama zake. Ndipo bungwe loona kuti zisankho m'dziko muno zikuyendetsedwa mwachilungamo lati ndilokhudzidwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa kuti adzaponye nawo voti pa chisankho chikubwerachi. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu.
Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe loona kuti zisankho mdziko muno zikuyendetsedwa bwino lati ndilokhudzidwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa kuti azaponye mavoti pa chisankho cha pa 16 Septemba chaka chino. Izi zadziwika pomwe bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC lanena kuti anthu 7,200,905 ndi omwe alembetsa kuti azaponye nawo voti zomwe zikuyimira 65.7%. Kalemberayo wasiyana kwambiri ndi wa mchaka cha 2019 yemwe anali 80% komanso chaka cha 2014 chomwe chiwerengero cha anthu olembetsa chinali 93.2%. Polankhula ndi MBC wapampando wa bungweli a Benedicto Kondowe ati mchitidwewu ukupereka chiopsezo ku ufulu wa demokrasi mdziko muno. Akondowe akufotokoza kwa mtolankhani wathu Kumbukani Phiri. Nthawi imene ameki amayamba kalembera amaganizira kuti pafupifupi 11 million Malawi alembetsa, koma pakutha pa ndondomeko zimenezi 7.2 million wokha ndi amene alembetsa. Manambala amene wawa tikayika percentage ndi 65% yokha, imene ndi percentage yotsika kwambiri tikafanizira ndi kalembera amene adachitika mbuyo. 2014 tinali pafupifupi 93%, 2019 tinali pafupifupi 80%. So manambala amenewo ndi wotsika kwambiri, zimene zimapereka nkhawa kuti kodi mavoti amene akubwera msogolo zotsatira zake zakhala zotani. Pali zinthu zimene tayang'anapo muchikalata zimene mwina zathandizira kuti zikhale mmenemo. Nkhani imodzi ndiyonena kuti nthawi imene kalembera amayambika, azipani omwewo amauza Amalawi kuti asapite kukalembetsa. Ndeti chifukwa chake mkalatanso tazuzulanso kunena kuti sangabwere poyera ndi kumanena kuti apangisa zimenezi ndi ameki pamene iwowo amauza mamembala komanso Amalawi kuti asapite kukalembetsa. Chifukwa zimene amayembekezera potulutsa mawu amenewo ndi zimene tsopano tikudziona. Komanso taonanso kuti mabungwe amene asindikizidwa ndi ameki kuti athandizire kupereka mauthenga pa nkhani zokhuza zisankho zimene zikubwera msogolomo, ambiri mwa iwo alibe ndalama. So zikutanthauza kuti ngakhale mauthenga ma communities akhala woperewera kwambiri. Ndi chifukwa chake tayang'ananso kuti kodi kupita chisogolo chimene tingapange ndi chani. Tikunena kuti tonse tibwere pamodzi ndikuonesesa kuti tikutha kupereka mauthenga woyenerera kwauza Amalawi kufunika kwa ufulu wawo wovota. Chifukwa tikapanda kutero ndiye kuti ngakhale manambala wochepa amene tikunenawa amene atazavote akhala wochepanso kwambiri. Chifukwa kulembesa ndi nkhani ina, kuvota ndi nkhaniso ina. Ndipo pakufunika kuti mauthenga amene tizipereka kwa Amalawi azikhala mauthenga wopereka chilimbikitso kuti kuvota ndikofunika, kuti tonse tigwirane manja tikuvota atsogoleri amene tikufuna. So ndi uthenga waukulu umene tapereka muchikalata chathu. Mmene mukuonera zikuonetsa kuti mwina pofika pa 16 September mwina anthu akhoza kuzatuluka kapena mwina izi zikusonyezeratu kuna kuti pofikanso pa 16 September tikhoza kuzakhala ndi mavuto ngati amenewo. Pali ntchito yayikulu kwambiri chifukwa chithunzithunzi chimene chaperekedwa chikupereka chisogolo kuti pa 16 September zinthu zizayenda motani. Ngati sitichitapo kanthu ndi anthu ochepa amene atakatuluke ndi kukavota. Ndi chifukwa chake mwina pali malingaliro onena kuti mwina ameki akayang'ana kalenda yawo atha kuonjezera kanthawi kupereka mpata kwa anthu amene anali woyenerera kuti alembetse. Ngakhale tikudziwa kuti tikayang'ana
kalembera wonjezera aneki amayembekezera pafupifupi 271,000 koma anthu amene alembesa ndi 24,000 nambala yochepa kwambiri. So mwina akawonjezera kanthawi ena alembetsa komanso mwina tikagwirana manja ndikuwalimbikisa Malawi manambala wochepa amene tinawo zitakutheka kuti ambiri mwa iwo atuluka pa 16 September 2025 kuka. mtumiki wa mulungu yemwe amakhala m'boma la Madzulo mneneri Elason Zande yemwe ndi mkulu wa mpingo wa Nazareth Church of All Nations wadzudzula mchitidwe wa zipolowe ndale zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno pomwe tikuyandikira chisankho pa 16 September chaka chino. mneneri Zande yemwenso wangomaliza kusala kudya kwa masiku 14 wati mulungu wamuonetsera yemwe adzapambane pa udindo wa president pa chisankho chikubwerachi. Iwo akufotokoza. ndalembedwa ndi uthenga umene mulungu wakhala akundilankhula since tinatuluka mu fasting ya 40 days ya dry. mulungu wakhala akundilankhula za zinthu zimene zikuchitika Malawi muno kuti sizabwino, sitikukondana ngati Amalawi, pakutuluka zinthu zomafunirana zoyipa, kutukwanana, chikhalidwe chimene Amalawi sanali choncho kale lonse, chikhalidwe cha chilendo chikuchitika lero Malawi muno. So mulungu sakukondwera ndi zimenezi. Azinzanga amene opembedza amatchalichi akusokonezanso anthu, kumatsogolera anthu ku zinthu zimene sizingathandize anthu okuwapatsa tsogolo labwino. Mwachitsanzo ifeyo ngati atumiki a mulungu ngati mene ndilili ine ntchito yanga nkuti kwapanga anthu abwere mu ufumu wa mulungu, aope mulungu. Ngati pali kusemphana kwina kwake anthuwo amvetsetsane, ndipo munthu wina ngati akuona kuti sakumvetsetsa bwinobwino ndi bwino kupemphera, ndi kumene kumatha nkhawa za moyo wa munthu osati nkhondo. Ndiye machitidwe amene akuchitika mdziko munowa ndi oyipa, ma consequence azimene zikuchitikanzi ndi adzakhala onyasa kwambiri amene alibe choice. Komanso mulungu andilankhula zinthu zambiri. Pali chimpwirikiti cha zipani mdziko lino la Malawi, azitsogoleri amene akudzicha kuti iwo akhala pa mpando wa president. Ndikufuna ndikutsimikizireni Amalawi, mulungu zimene akundilankhula ine nkunena kuti ufumu wa president amapereka ndi mulungu, amasankha yekha munthu, amayika ndi mulungu. Ngakhale anthu amaganiza kuti voti ija ndi imene imapanga, koma amasankha ndi mulungu kuyika kapena kuchotsa. Ineyo mulungu wakhala kundilankhula, ndipo wiki yomweyi ngakhalenso wiki yathayi wandilankhulanso za a president achakwera, Lazarus Maikathi Chakwera, kuti ndi amene atapitirize kulamulira dziko lino. Mulipoti lathu lapadera sabata ino wolemba nkhani wathu Elin Chimoyo akuunika za momwe eni stolo zina akuphera makwacha kudzera kuchenje chomwe ogula amasiya akagula katundu wawo kahamba ka mitengo ya chikoka. Ena omenyera ufulu wa anthu ati mchitidwewu wakula kahamba kuti anthu ambiri sakuzindikira za ufulu omwe ali nawo ngati ogula. Zambiri mulipoti ili. Tangoganizani kuberedwa koma osazindikira kuti ndalama zanu zikupita kamba kakuti izi zikuchitika kudzera njira zomwe zili zoyenerera. Izi ndi zomwe anthu ambiri ogula akukumana nazo akamagula katundu mu sitolo zosiyanasiyana. Koma nkumati izi zimatheka bwanji? Mwachitsanzo pa risiti mukulionayi pali katundu wina yemwe mtengo wake uli ndi 5 kwacha kumapeto. Koma ngakhale zili chomwechi ogula akapereka ndalama yapamwamba salandira chenje, kutanthauza kuti eni sitolo
apeza phindu la 5 kwacha yomwe sidaperekedweyo. Ine ndinagula zinthu za 1695 kwacha ndimayembekezera kuti andipatsa chenji changa cha 305 kwacha komano nzomvetsa chisoni kuti andipatsa chenji cha 300 kwacha 5 kwacha anga ndeli kuti ati pamene zinthu zafika apa pamalawi panopa sindoti ngamayenera kuti 5 kwacha sindimayilengetsera 5 kwacha ndimayilengetsera ndithu amene nagula kusana pajina liwona ndesi munafunse kapena kuti chenji chanu mushopu momo simunafusire mushopu momo kuti akupatseni chenji chenji ilo akuti andipatse maswiri nditani nawo. Bungwe laonetsetsa kuti anthu ochita malonda akuchita malonda awo mwa mpikisano oyenerera ndi kutsata malamulo la CFTC ati mchitidwewu ndi ophwanya malamulo monga kufotokozera mneneri wa bungweli Innocent Herema Baiti. Takhala tikulandira malipoti nkhani zimenezi kuzera pa social media komanso kwa anthu amene takhala tikumana nawo ndipo takhala tikuwaphunzitsa anthu ochita malonda komanso ngakhale anthu ogula kuti mchitidwe umenewu ndi olakwika. Ndizoona kuti talandirako madandaulo pa nkhani imeneyi kudandaulira ochita malonda ndipo takhala tikuwafikira ochita malonda amenewa. Lamulo la Competition and Fair Trading Act limaletsa mchitidwe umenewu makamaka limaletsa mchitidwe umene umafuna kusokoneza anthu ogula makamaka potengerapo mwayi mmene iwo ogulawo alili pochita mchitidwe ona kuti iwo apusisidwe. Malingana ndi ndondomeko za kachitidwe kamalonda kuyika mitengo ya mtundu sizolakwika. Mitengo yotereyi amayitcha mwitano. Koma kulephera kupereka chenje pa malonda ogwiritsa ntchito mitengo yotereyi ndi zosaloledwa. Mkulu wa bungwe la Institute of Marketers in Malawi ya George Damson ati ndi okhudzidwa kuti ena ochita malonda akuchita izi komwe kuli kubera anthu ogula. Iwo ati ngakhale alibe mphamvu zofikira eni sitolo oterewa koma adzudzula mchitidwewu. Malamulo oyendetsa kagwiritsidwe ntchito ka ndalama a banki lalikulu la Reserve amati kukana kapena kulephera kupereka ndalama za chenje ndikosaloledwa malamulo okhudza makobidi a dziko lino. Koma titawafikira ndi nkhaniyi iwo sadakwanitse kupereka ndemanga yawo. Monga muja anafotokozera Damson mchitidwewu ndi osayenera koma ena mwa eni sitolo ati iwo sakubera anthu kamba kakuti chenje chimaperekedwa akaphatikiza mitengo ya katundu mungapo yemwe customer wapereka. Iwo atinso nthawi zina amalephera kupereka chenje kamba kuti mabanki sapereka ndalama monga ma 5 kwacha kawirikawiri. Koma a Diu Chodre a sitolo ya Sana akanitsitsa kuti sachita izi mwadala kuti apezerepo phindu. Achodre ati iwo amagwiritsa ntchito mitengo monga 11,995 kwacha akamayitanira malonda promotion pa Chingerezi koma akuyesetsa kugwira ntchito ndi mabanki kuti aziwapatsa ndalama zazing'ono zomwe zimafunikira ngati chenje. Tinafunsanso zina mwa sitolo zomwe mchitidwewu wakula monga Chipiku. Mmodzi mwa akuluakulu a sitolo ya Chipiku sanali okonzeka kulankhula nafe kamba kuti amadikira chilolezo kuchoka kulikulu lawo. Izi zili chomwechi mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu ogula la Consumers Association of Malawi kama John Kapito ati ndi udindo komanso ufulu wa ogula aliyense kutenga chenje pa ndalama zomwe apereka. Munthu uyo amene akugulayo ayenera kuti apange demand chenje chake chichi alimbikitse ukambe ayenera kuti katundu uyu ndagulayo ndi wa 5,999 ine ndakupatani 6,000 kwacha. Nawo akakhala kuti consumer mwina alibe nazo chili nkuona zimakonzera kuti anthu ambiri akugulitsa katundu azitengerapo mwayi wopanga zinthu zachinyengo ngati zimenezozo. Kwamaganiza kuti ngati anthu akutolera mbali ya chenjeyo ma 5 kwacha o 5 kama ochuluka woterewa ndi kuti amakhala ndalama zotani. Ndi chimene timazona ndi chakuti udindo woterewo sulinso ndi mwini wake wa shopu ayi uli ndi udindo wa mwini wake amene akupereka ndalama ndi right yake. Potengera kuti tili mu nyengo ya ntchito zamakono ogula ena akukwaniritsa kupewa kuchitidwa chipongwechi polipira katundu wawo kugwiritsa ntchito khadi la ku banki pa makina point of sale.
ngakhale ambiri sakuzindikira kuti kugwiritsa ntchito njirayi kukuthandiza kuli ndi kuthekera kochotsa ndalama yokhayo yomwe munthu wagulira katundu. Koma malamulo okhudza ufulu wa anthu ogula amanena bwino lomwe za zilango zoyenera kuperekedwa kwa kampani za malonda zomwe zikuphwanya malamulowa. Ngati ochita malonda aphwanya lamulo limeneli apanga mchitidwe umenewu atha kuwuzidwa kuti alipire chindapusa mpaka chokwanira 10% pa ndalama zimene iwo apeza mu chaka chonse. Magwiridwe athu ntchito ndi Reserve Bank of Malawi pali mgwirizano umene ulipo chifukwa tikudziwa kuti pena ntchito zathu zimafananirako. Ngati pali ntchito zina zimene titha kugwirira limodzi zitha kukhala ntchito ngati kuphunzitsa anthu za ufulu wawo kapena za udindo wawo komanso kuchita kafukufuku. Pamapeto pa zonse nkhani ndi yakuti kuyika mitengo ya mtundu ndi kusapereka chenji ndi kuswa lamulo komanso ufulu wa anthu ogula. Kwatsala ndikuti adindo achitepo kanthu pofikira sitolozi kuti mchitidwewu uthe. Erin Chimoyo, MBC Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mawa akhazikitsa ntchito yomanga sukulu zapamwamba m'dziko muno. Kampani ya Salima Sugar yati ndiyokhutira ndi chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu chomwe chamasula kampaniyi kuti ikhonza kumagwiritsa ntchito ndalama zake. Ndipo bungwe loona kuti zisankho m'dziko muno zikuyendetsedwa mwachilungamo lati ndilokhudzidwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa kuti adzaponye nawo voti pa chisankho chikubwerachi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Joya ndi nzanga Tauson Kamalata. Tsalani bwino. Ni programu ya Raining Corner pakanema wanotsogola kanema wa MBC. Mu programu hii timakubweretsera atumiki osiyanasiyana omwe amakamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo. Tana ndinjerekezi kuswa kandi matenda zimatani kumbwita pamene ndikuwa mbwita vision mareyani kumbwita ukambwita vision zinthu zimakusokonekera. Kumbukirani kuti programu hii imakufika ni la Mulungu lililonse nthawi ya 6:30 mammawa ndipo imabwerezedwa lolemba lililonse nthawi ya 11:30 mammawa. Raining Corner, programu yosintha miyoyo only on MBC. Kuonani programu ya Raining Corner pakanema wanotsogola kanema wa MBC. Mu programu hii timakubweretsera atumiki osiyanasiyana omwe amakamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo. Tana ndinjerekezi kuswa kandi matenda zimatani kumbwita pamene ndikuwa mbwita vision mareyani kumbwita ukambwita vision zinthu zimakusokonekera. Kumbukirani kuti programu hii imakufika ni la Mulungu lililonse nthawi ya 6:30 mammawa ndipo